Kasus pencurian anjing yang telah dilaporkan sejak Maret 2025 hingga kini belum terungkap. Warga meminta dukungan masyarakat dan aparat kepolisian, khususnya Polres dan Satreskrim Singkawang, untuk segera mengusut tuntas kasus tersebut. Masyarakat juga mendesak perhatian dari wali kota, Singkawang dan gubernur Kalimantan Barat atas maraknya pencurian anjing yang diduga berkaitan dengan perdagangan daging anjing. Perdagangan daging anjing dinilai kejam, ilegal, dan berisiko terhadap kesehatan masyarakat. Warga berharap pemerintah segera mengeluarkan larangan tegas sesuai amanat UU Nomor 41 Tahun 2014